A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo koi Facebook lorz mbuo mienh nyei waac. Se gorngv mbuo buatc mienh nyei fangx, mbuo nuqv liuz aeqv, mbuo muangx mangc gaax, ninh maaih nzung yaac maaih waac. Fai koi YouTube yaac haih lorz duqv buatc mbuo mienh waac muangx nyei oc. Mienh muoz-doic, dangh ih hnoi mbuo oix gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei sou borqv jienv mingh oc. Ih hnoi mbuo daaih taux da'10 wuov zaang gorngv taux orn I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Mv baac dangh mbuo jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac nor mbuo gorngv, cietv mv mingh, betv mv nzuonx. Mbuo mv gaengh sienx Ziouv fai mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo oix cuotv jauv mingh haaix fai oix nzuonx, mbuo oix zuqc mangc jienv ziangh hoc, oix zuqc ei jienv mbuo sienx nyei ziangh hoc zoux. Mbuo mv haih la'guaih zoux. Oix mingh haaix mbuo oix zuqc mangc jienv hnoi, mangc jienv ziangh hoc. Naaiv se loz-hnoi dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv, mbuo ei jienv zoux se saeng-cietv wuov hnoi mbuo mv cuotv biauv mv mingh haaix. Saeng-betv wuov hnoi mbuo yaac mv betv jienv nzuonx, mv huaang jienv nzuonx, weic zuqc aav dangh ndaamv-jauv buangh zuqc sic fai maaih haaix nyungc sic daaih, naaiv se benx mv yaauc yaac mv benx nyei hnoi. Mv norm hnoi se benx mv longx nyei hnoi nor maah. Mv baac gengh zien mbuo sienx Ziouv liuz, mv gunv cietv fai betv mbuo yaac mingh duqv yaac nzuonx duqv, weic zuqc Ziouv gorngv norm-norm hnoi se longx nyei orqc. Dongh zinh ndaangc mbuo hoqc taux tin deic douh wuov, da'yietv hnoi Ziouv gorngv naaiv se longx nyei. Da'nyeic hnoi Ziouv yaac gorngv longx nyei. Hnoi-hnoi Ziouv daaih gorngv longx nyei, bun cing gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnoi-hnoi longx nzengc. Da'faanh mbuo nyei gong fong deix, da'faanh mbuo nyei ziangh hoc maaih gaux, da'faanh mv huaang jiex ndaangc, hnangv norm hnoi mbuo mbienc wuov norm hnoi ziouc longx nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo muonc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kouv gau kuatv hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, meih maengc gengh maiv lamh hnamv. Maiv gunv meih maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex kuv ziangh liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv Ziouv njang, ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maiv nzauh, wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gauh, paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic, bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex, benx doix-tengx meih hingh jiex. Kaux wuonh zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se nyouc nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac, maiv dungx gamh nziex nzauh hngongx. Yesu jaa-ndaangc benx ziangh liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv Ziouv njang, ziangh maengc gengh duqv baengh orn. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Saa^mu^en longc youh orn I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Saulo nyanc liuz hnaangx ninh jiez sin nzuonx, Saa^mu^en yaac gan jienv ninh daaih. Liuz aeqv, Saa^mu^en ziouc zorqv baengh wuov longc youh orn mienh nyei youh daaih, dox njiec Saulo nyei m'nqorngv, aengx zom ninh nyei hmien yaac gorngv, Naaiv se Ziouv ih hnoi longc youh orn meih zoux bieiv zeiv gunv ninh nzipc nyei buonc maiv zeiz? Saa^mu^en mbuox Saulo gorngv, Ih hnoi Ziouv orn meih daaih, bun meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv, gunv ninh nyei baeqc fingx. Liuz dongh meih lorz nyei lorh, aav dangh meih mingh liuz nor, maaih mienh oix mbuox meih gorngv, Lorh zungv lorz buatc aqv. Ih zanc meih die mv nzauh lorh aqv. Daaux nzuonx ninh nzauh meih. Weic zuqc meih daaih camv hnoi, wuov deix mienh ziouc za'gengh hnangv nor taux ndaamv-jauv gorngv mbuox Saulo gorngv, Meih nyei lorh lorz buatc aqv. Ih zanc meih nyei die nzauh taux meih hnangv, mv nzauh lorh aqv. Liuz dongh ninh nzuonx nyei ziangh hoc, Saulo gan jienv ndaamv-jauv nzuonx nyei ziangh hoc, Singx Lingh yaac yiem buangv ninh nyei hnyouv. Liuz caux ninh wuov deix yietc zungv mienh yaac tiuv nzengc benx siang-mienh daaih. Ziouv nyei Singx Lingh camv-camv nyei yiem meih. Meih yaac oix caux jienv wuov deix douc waac mienh douc waac, meih ziouc tiuv benx siang-mienh. Meih buatc naaiv deix jangx-hoc cuotv daaih wuov zanc, ziux meih buatc horpc zuqc zoux nyei gunv zoux aqv, weic zuqc Tin-Hungh caux meih yiem. Saulo orn liuz ninh, mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh ginv meih daaih zoux bieiv dorh ninh nyei baeqc fingx. Ih zanc Singx Lingh yaac bieqc daaih caux ninh yiem jienv, yaac bun ninh benx yietc dauh douc waac nyei mienh. Ih zanc Tin-Hungh yaac caux ninh yiem. Tin-Hungh ganh oix goiv ninh nyei maengc, mv hnangv zinh ndaangc, mv hnangv loz wuov norm ziangh hoc aqv. Liuz Saa^mu^en gorngv mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc mingh Gin^gaa ndaangc yie. Nqa'haav yie mingh wuov buangh meih, weic fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Meih oix zuqc yiem naaic zuov yie 7 hnoi. Yie ziouc mingh wuov, yaac bun meih hiuv duqv meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo gorngv, Meih oix zuqc mingh wuov Gin^gaa oc. Yie wuov zuov yie 7 hnoi, yie ziouc mingh wuov. Yie mingh taux liuz nor, yie haih mbuox meih gorngv meih oix zuqc zoux haaix nyungc ga'naaiv. Saulo ninh duqv zipv liuz Singx Lingh, duqv Saa^mu^en orn liuz ninh, ninh ziouc haih douc Tin-Hungh nyei waac, haih gorngv zinh hoz nyei waac. Liuz, Saa^mu^en ziouc heuc yietc zungv zuangx baeqc fingx daaih gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem Mitv^baa wuov norm mungv wuov zanc, Saa^mu^en gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei mienh, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie yiem I^yipv Deic-Bung dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih, yaac njoux meih mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev, aengx njoux meih mbuo biaux ndutv dongh hoic meih mbuo wuov deix norm-norm guoqv nyei mienh nyei buoz-ndiev. Saa^mu^en div Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix gorngv nyei waac. Ninh heuc yietc zungv zuangx baeqc fingx daaih zunv, yaac gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie se dongh wuov njoux meih mbuo wuov dauh Ziouv, zuoqc meih mbuo yiem I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yaac yiem ziex norm guoqv nyei mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih wuov dauh. Mv baac ih hnoi meih mbuo guangc meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh njoux meih mbuo biaux ndutv yietc zungv kouv naanc caux kuonx hnyouv nyei sic wuov dauh. Meih mbuo gorngv, Yie mbuo maiv kangv, tov liepc dauh hungh daaih gunv yie mbuo. Hnangv naaic, ih zanc meih mbuo oix zuqc ziux meih mbuo nyei fingx yaac ziux meih mbuo nyei bungx-buonc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Saa^mu^en heuc yietc zungv baeqc fingx daaih gapv zunv nzengc, liuz aengx gorngv nzunc ninh mbuo gorngv, Mv gunv Tin-Hungh ndongc haaix dorh mbuo, ndongc haaix yienx mbuo nyei jauv, ndongc haaix njoux mbuo yietc kang jiex yietc kang, mv baac ih zanc mbuo mv oix muangx Ziouv nyei waac. Mbuo oix guangc Tin-Hungh, liuz mbuo ganh oix lorz mbuo ganh nyei hungh diex gunv mbuo. Ih zanc mbuo oix zuqc yietc zungv daaih yiem naaiv, daaih zunv nzengc. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx, yietc fingx yiem yietc fingx mienh nyei dorngx. Liuz aeqv, Saa^mu^en ziouc dorh I^saa^laa^en nyei fingx-fingx mienh daaih yiem zunv, ziouc dingc maengc mangc liuz ndortv zuqc Mben^yaa^min Fingx. Ninh ziouc dorh Mben^yaa^min Fingx daaih, ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc aengx dingc maengc mangc, ndortv zuqc Maadi nyei douh zong. Setv mueiz ndortv zuqc Kitv nyei dorn, Saulo, mv baac ninh mbuo lorz maiv buatc. Ninh mbuo lorz mv buatc Saulo. Zoux haaix nyungc lorz mv buatc? Ninh mbuo ziouc naaic Ziouv, Wuov laanh mienh daaih naaiv fai? Ziouv gorngv, Ninh bingx jienv ga'naaiv-ndui gu'nyuoz. Zuangx mienh ziouc tiux mingh ken ninh daaih. Ninh souv jienv zuangx baeqc fingx mbu'ndongx, yietc zungv baeqc fingx mbaengc ninh nyei mba'dauh hnangv. Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox yietc zungv baeqc fingx, Meih mbuo buatc dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh aqv fai? Yietc zungv baeqc fingx maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Zuangx baeqc fingx ziouc heuc qiex mbui nyei gorngv, Tov bun hungh diex ziangh duqv maanc fuix aqv. Saa^mu^en ziouc gorngv mengh bun baeqc fingx hiuv duqv hungh diex maaih leiz zoux haaix nyungc. Hungh diex nyei gong yaac oix zuqc hnangv haaix nor. Ninh ziouc fiev njiec sou an jienv Ziouv nyei nza'hmien. Nqa'haav Saa^mu^en heuc baeqc fingx gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Saulo yaac nzuonx Gi^mbe^aa Zingh. Ninh ganh nyei biauv wuov maaih deix mborqv jaax henv nyei baeng. Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv oix gan jienv Saulo mingh. Mv baac maaih deix ceux lunc nyei mienh gorngv, Naaiv dauh mienh hnangv haaix nor haih njoux duqv mbuo? Ninh mbuo ziouc mangc piex Saulo, maiv fungx zingh nyeic bun ninh. Mv baac Saulo maiv ko lo. Mienh muoz-doic aac, aav dangh mbuo lomh nzoih dingc muangx dangh nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo maanc aengx gorngv taux mv deix jauv oc. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sic. Ndamv lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siou maanc mienh nyei yietc zungv nzuih. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youh nzauh, yaac sienx Ziouv Yesu. Saadaan daaih gengh baac nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sin. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu mbenc meih nyei sin. Yesu duqv meih maaih meih jaax, ninh oix bun meih ganh ninh maaih. Ziouv Yesu ziepc zuoqv gorngv daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yaac daaih. Maaih maaih hnangv nyaanh yaac maaih maaih nyaanh, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyangx, nyanc hopv lui-houx zeiz bun meih. Maaih maaih hnangv nyaanh yaac maaih maaih nyaanh, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyangx, nyanc hopv lui-houx zeiz bun meih. Nyanc hopv lui-houx zeiz bun meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Saulo duqv zoux hungh weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh daaih. Saulo benx Mben^yaa^min Fingx. Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^mu^en oix zuqc dorh-youh orn naaiv dauh mienh, ginv dauh mienh daaih zoux hungh. Ninh heuc mienh camv daaih gapv zunv liuz, ninh ginv mingh ginv daaih, ginv liuz taux Saulo. Ninh ziouc gorngv mbuox wuov deix yietc zungv mienh camv gorngv, Ni dongh dauh aqv. Mv baac daauh dangh ninh mbuo lorz mv buatc Saulo, weic zuqc Saulo gamh nziex ninh maiv doic. Ninh mingh bingx jienv huaav ga'naaiv-ndui gu'nyuoz. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh bingx jienv huaav gu'nyuoz nyei, ninh mbuo ziouc bun mienh mingh lorz dorh ninh daaih. Zuangx baeqc fingx buatc ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo heuc qiex mbui nyei gorngv, Tov hungh diex ziangh duqv maanc fuix aqv. Liuz Saa^mu^en aengx tengx ninh mbuo zoux fiev nzoih nzengc yietv nyeic hungh diex oix zuqc zoux haaix nyungc, baeqc fingx oix zuqc zoux haaix nyungc, dauh dauh mienh oix zuqc ei jienv deix jauv zoux, ei jienv fiev daaih nyei deix leiz zoux. Mv baac Ging-Sou gorngv taux dongh wuov ziangx mingh nyei ziangh hoc Saulo yaac nzuonx biauv, maaih deix mborqv jaax henv nyei mienh gan jienv ninh mingh, weic zuqc Tin-Hungh ganh oix bun ninh mbuo gan Saulo mingh. Aengx maaih deix ceux lunc nyei mienh yaac haih gorngv doqc Saulo. Mv norm ziangh hoc Saulo se benx yietc dauh houh saeng, benx yietc dauh mienh lunx mienh, dongh wuov za'gengh mv gaengh maaih daamv, mv gaengh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh corc lunx, Ninh yaac benx haaix jangx dongh ninh caux Saa^mu^en gorngv nyei ziangh hoc ninh gorngv, Yie se benx haaix dauh? Yie nyei die se benx haaix dauh? Mben^yaa^min Fingx se dongh wuov faix jiex wuov fingx mienh. Yie nyei die nyei douh zong yaac benx faix jiex wuov buonc mienh aqv. Weic haaix diuc meih ginv yie? Yie se mv puix duqv zoux mv laanh mienh. Mv baac Saa^mu^en gorngv, Ziouv ganh ginv, Ziouv ganh mangc, liuz Ziouv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Taux ziangh hoc Saa^mu^en orn ninh daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh ziouc dorng jienv zuangx mienh, bun mienh buatc ninh gorngv ninh se dongh Ziouv orn daaih wuov dauh. Mbuo mienh se gorngv mbuo mv gaengh duqv zoux hlo, mbuo mv gaengh maaih mengh dauh, mienh mv gaengh hiuv duqv mbuo, mbuo mv gaengh maaih lingc, mv gaengh maaih hatc maaz nyei ziangh hoc, mbuo nyei daamv ganh nyungc, cuotv zuangx nyei jauv yaac mv maaih, daamv dingc nyei jauv yaac mv maaih, daamv hlo nyei jauv yaac mv maaih. Saulo se hnangv nor. Saa^mu^en heuc yietc zungv mienh daaih nzoih nzengc, mv baac ninh mbuo lorz mv buatc Saulo. Ziouv oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh bingx jienv wuov ga'naaiv ndui gu'nyuoz nyei, mienh ziouc tiux mingh ken ninh daaih. Ken ninh cuotv daaih za'gengh buatc yietc zungv baeqc fingx mienh souv jienv mbaengc ninh mba'dauh hnangv. Mv dauh se ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Ziouv ginv ninh daaih weic zoux I^saa^laa^en Mienh daauh dauh hungh. Yiutai Mienh nyei hungh daauh dauh hungh se dongh mv dauh Saulo. Saulo se benx yietc dauh ziangh duqv longx, ziangh duqv hlang, ziangh duqv nzueic, weic zuqc zuangx mienh caux ninh mbaih jienv. Wuov deix mienh mbaengc ninh nyei mba'dauh hnangv, bun cing gorngv ninh za'gengh ziangh duqv hlang haic, ziangh duqv longx haic. Baeqc fingx buatc liuz yaac a'hneiv nyei lomh nzoih heuc jienv, Tov hungh diex ziangh duqv maanc fuix. Saa^mu^en nyei gong za'gengh camv. Ninh mingh ziex norm mungv tengx mienh dunx sic. Ninh yaac benx douc waac mienh. Mienh maaih haaix nyungc sic, hnamv mv cuotv yaac mingh lorz ninh, lorz mv buatc ga'naaiv yaac mingh naaic ninh. Maaih haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, ninh mbuo zuqc lorz Saa^mu^en tengx ninh mbuo dunx sic. Liuz ih zanc daaih taux yietc nyungc gong, Saa^mu^en oix zuqc orn yietc dauh, orn daauh dauh I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Naaiv benx yietc nyungc gong dongh Tin-Hungh bun Saa^mu^en zoux. Saa^mu^en yaac za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv ninh haiz baeqc fingx tov, baeqc fingx lorz hungh diex, ninh haiz hnyouv mun, ninh haiz haaix jangx baeqc fingx oix guangc Tin-Hungh, yaac guangc ninh. Mv baac Tin-Hungh aengx daaux nqaang orn ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv, Gunv muangx ninh mbuo nyei waac maah! Ninh mbuo mv zeiz nqemh meih, ninh mbuo nqemh yie. Ninh mbuo yaac mv zeiz guangc meih, ninh mbuo guangc yie. Mbuo hiuv nyei fai, Ziouv dongh waac hiuv duqv nqa'haav hingv nyei maengc, hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic wuov dauh Ziouv. Ninh hiuv duqv nqa'haav hingv oix cuotv, maaih haaix nyungc sic oix cuotv daaih. Mv baac nyungc baav mbuo tov nyei waac, Ziouv yaac oix ei jienv mbuo nyei waac zoux. Mv gunv Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo maaih hungh diex daaih, mbuo zuqc goux hungh diex, mbuo zuqc diev kouv weic hungh diex, mbuo zuqc zoux gong uix ninh, mbuo zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv mingh zoux ninh nyei nouh, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei laangh ziqc, mbuo nyei liangx-ndeic, mbuo nyei huingx, mbuo nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv fungx bun hungh diex. Gorngv nzengc mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo laengz nyei, weic zuqc ninh mbuo oix maaih hungh diex hnangv ganh norm guoqv nor. Nzunc baav mbuo oix nyei ga'naaiv naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc mueiz, mv zeiz gorngv maaih lamh longc haic, mv baac mbuo oix maaih daaih hnangv mienh nor. Da'faanh duqv daaih hnangv mienh nor ziouc gaux aqv. Hnangv loz-hnoi nyei mienh nor, da'faanh buatc wuov dauh mienh maaih siou-setv, mbuo mv maaih mv baac mbuo oix ciouv taux duqv daaih. Da'faanh mbuo duqv daaih hnangv mienh nor, mv gunv mbuo qiemx jienv zaeqv, mv baac mbuo oix longc nyei. Longc daaih jorm duqv mbu'ziex lauh mbuo mv hiuv, mv baac maaih mienh hnangv nor zuotc nyungc zoux. Da'faanh ninh hnangv nor zoux liuz duqv daaih, mbuo yaac oix gan jienv ninh zoux. Naaiv se benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Saa^mu^en se benx mbu'ndongx mienh. Ninh tengx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh aengx zorqv I^saa^laa^en Mienh nyei waac mingh gorngv mbuox Ziouv, yiem Ziouv wuov bung zipv Ziouv nyei waac daaih, mingh mbuox baeqc fingx. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx gorngv haaix nyungc, Saa^mu^en ziouc aengx zorqv dorh daaih gorngv mbuox Tin-Hungh. Naaiv se benx mbu'ndongx mienh zoux nyei gong. Nzunc baav mbuo zoux dorh mienh nyei mienh, zoux njaaux mienh nyei mienh. Da'faanh mbuo njaaux nyei mienh qiemx zuqc haaix nyungc, Da'baav mienh se mv oix bun ganh dauh daaih zoux gauh hlo mbuo, mv oix bun ganh dauh daaih taux gauh haih mbuo, mv oix bun jiu-baang mienh hnamv ninh gauh camv mbuo. Mbuo mv baac haih maaih hnyouv haaix jangx mv baengh orn, mv njien-youh hnyouv, liuz oix maaih hnyouv nzaeng jienv naaiv nyungc mengh. Nzauh heix mienh daaih caangv mbuo nyei njang-laangc. Nzauh heix mienh daaih taux daaih zorqv dongh waac jiu-baang mienh hnamv mbuo wuov diuc hnyouv mingh. Nzauh heix dangh mienh daaih caangv jiu-baang mienh oix mbuo wuov nyungc eix leiz mingh. Nzauh heix dangh ganh dauh daaih taux jiu-baang mienh gauh a'hneiv ninh gauh camv yie mv bei. Mbuo mienh maaih naaiv nyungc hnyouv. Saa^mu^en yaac hnamv taux mv deix mienh ninh fungc hnangv nor zoux. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, mv benx haaix nyungc. Mv deix mienh aah, zanc-zanc hnangv nor zoux bun yie. Tin-Hungh gorngv se oix bun Saa^mu^en hiuv duqv gorngv, I^saa^laa^en mv fingx mienh zanc-zanc hnangv nor zoux sic bun yie hnyouv mun, zanc-zanc zoux daaih ki yie. Ninh mbuo zanc-zanc mingh zaangc nyiec nyei zienh, mv muangx yie nyei waac. Meih benx yie nyei bou, meih dorh ninh mbuo, meih benx ninh mbuo bieiv zeiv. Ih zanc ninh mbuo hnangv nor zoux meih haiz hnyouv mun, liuz meih hiuv nyei fai? Jiex daaih ninh mbuo zoux, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo gorngv cuotv ziex nyungc nyei weic oix guangc yie. Yie hnangv deix nor hnamv, nyei hnyouv haiz hnangv deix nor. Ziouv haaix jangx oix hnangv nor gorngv. Mbuo zoux mbu'ndongx mienh nyei mienh, maaih ziex nyungc mbuo haiz oix, maaih ziex nyungc mbuo mv oix. Mv baac se gorngv Ziouv gorngv zoux aqv, mv gunv mbuo nyei hnyouv haiz eix deix mv eix deix, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux, weic zuqc Ziouv gorngv heuc mbuo zoux, mbuo ziouc zoux aqv orqc. Mienh muoz-doic aac, Ziouv ginv haaix dauh, Ziouv ganh oix bouh wuov dauh. Ziouv longc haaix dauh zoux ninh nyei gong, Ziouv ganh bun ninh maaih gong zoux. Mv gunv mbuo nyei m'zing mangc ziex norm dorngx, mangc ziex dauh mienh, ei mbuo ganh nyei hnyouv paaiv nor, ei mbuo nyei hnyouv dingc nor, m'nziex caux Ziouv mv fih hnangv. Mv baac da'faanh Ziouv heuc mienh daaih, Ziouv yaac paaiv gong bun ninh zoux jienv, bun ninh maaih naaiv diuc gong zoux jienv, longx deix ciouv deix sueih ninh aqv. Weic zuqc naaic Ziouv ganh nyei gong, Ziouv ginv ninh nyei mienh, Ziouv yaac paaiv gong bun ninh zoux. Naaiv mbuo ganh yaac zuqc bieqc hnyouv, mbuo ganh yaac zuqc njang hmien njang mueic nyei caux jienv mienh. Mv gunv mienh nqa'haav daaih, mv gunv mienh gauh lunx mbuo, mv gunv mienh zoux gong mv ndongc mbuo lauh, mv baac se gorngv Ziouv ginv ninh daaih yaac paaiv ninh zoux gong, bun cing gorngv naaiv dauh mienh yaac benx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaiv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.